mama wszystkie swoje trudne chwile w życiu zapracowywała tym, co potem się okazywało piękną biżuterią. Myślę, że pozycja psychiczna, z jaką mama podchodziła do tych przedmiotów, które później tworzyła, była jej zaplanowaną metodą psychoterapeutyczną. I w gruncie rzeczy te piękne przedmioty pozwalały jej albo zapomnieć, albo nie chcieć pamiętać o różnych życiowych trudnościach. Burzliwe losy Joanny Szydłowskiej, plastyczki i jubilerki, byłej więźniarki obozu w Ravensbrück, to niezwykła opowieść osadzona w realiach międzywojennego Lublina, dotykająca tragicznych doświadczeń II wojny światowej oraz PRL-owskiej rzeczywistości. To także historia o nieoczywistym poszukiwaniu piękna, na przekór wszelkiemu złu oraz nieustannym doskonaleniu rzemiosła artystycznego. Joanna była jednym z trojga dzieci lekarzy Marii i Pawła Jankowskich. Przyszła na świat w Warszawie w 1906 roku. Wczesne dzieciństwo spędziła na Wileńszczyźnie. Uzdolnienia plastyczne odziedziczyła po ojcu, który w chwilach wolnych od pracy oddawał się malowaniu. W Lublinie uczęszczała do gimnazjum żeńskiego prowadzonego przez Wacławę Arciszową. Tu zaczęła się jej przygoda z harcerstwem. Po maturze pobierała lekcje u lubelskiego malarza Krystyna Wiercieńskiego. Ukończyła Państwowy Instytut Robót Ręcznych w Warszawie, zdobywając uprawnienia nauczycielki rysunku. Podjęła pracę w macierzystym gimnazjum Arciszonek. Młodzieńcze lata przyniosły artystce wiele tragicznych chwil. Rok po śmierci ojca, w czasie wojny polsko-bolszewickiej, poległ pod Żytomierzem jej starszy brat Bartosz. Kilka lat później w wypadku zginął pierwszy mąż, Paweł Krusze. Miesiąc przed tym zdarzeniem, w katastrofie lotniczej, śmierć poniósł bliski przyjaciel rodziny, konstruktor samolotów Zygmunt Puławski. Otrzymaną od niego gapę lotniczą Joanna przerobiła na broszkę, którą nosiła jej córka Krystyna. Odskocznią od smutków okazały się studia na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu imienia Stefana Batorego w Wilnie, gdzie Joanna doskonaliła się w rysunku, grafice i malarstwie. Zamieszkała przy ulicy Pańskiej, wśród pięknych, modernistycznych kamienic zaprojektowanych przez Józefa Montfiłę. Z tego miejsca, w którym przebywało wielu artystów, blisko było na uczelnię mieszczącą się w dawnym klasztorze bernardyńskim. Zawsze na ścianie wisiał mamy, przez mamę malowany. Martwa natura, którą tu mamy nade mną. Widocznie mama z Wilna, bo to przywiozła z Wilna, musiała go lubić, bo nosiła go ze sobą wszędzie, gdzie się przeprowadzała. W marcu 1940 roku Joanna została aresztowana przez Gestapo. Z więzienia na Zamku Lubelskim trafiła do obozu koncentracyjnego w Ravensbrück. Jako tak zwany królik doświadczalny została poddana eksperymentom pseudomedycznym. W prowizorycznych warunkach przeszła 3 operacje nóg. Wytchnienie znalazła w tworzeniu miniaturowych rzeźb powstających przy użyciu prymitywnych narzędzi. Najpierw zaostrzonej blachy, potem scyzoryka otrzymanego od współwięźniarki. Małe figurki powstawały z guzików oraz szczoteczek do zębów. Otóż kiedyś mama, pisząc list, który był dozwolony, prosiła o szczoteczkę do zębów. I były takie życzenia. Proszę biało-czerwoną szczoteczkę, rączkę od szczoteczki do zębów. I
wszyscy tu na Wolności się zastanawiali, o co to chodzi. Dlaczego, czy to mycie zębów było terapeutyczne. I po pewnym czasie się okazało, że to był materiał na rzeźbki. Ja dostałam zrobione przez mamę chyba 3 takie przedmiociki, maciupeńkie. Jeden to był taki jak sanki i dziewczynkę ciągnącą za sobą taki wózeczek. Ale to wszystko było z jednego kawałka szczoteczki do zębów. A najpiękniejszej, nie mogę do tej pory sobie wyobrazić, jak mama to robiła, to był elfik. Elfik, który był w tańcu. W maju 1945 roku Joanna opuściła Ravensbrück. Przez kilka miesięcy w obozie przejściowym w Rotenburgu prowadziła zajęcia z rysunku dla dzieci. Jesienią powróciła do Lublina, do córki Krysi z drugiego małżeństwa ze Stanisławem Szydłowskim. Dziewczynka przez całą wojnę przebywała pod opieką młodszej siostry matki, Danuty, i jej męża Stanisława Magierskiego, znanego farmaceuty i fotografika. Po powrocie mamy z obozu, w niedługim czasie do domu został wstawiony nowy przedmiot do naszego mieszkania. I tym przedmiotem był zegar. Piękny zegar Lil Popa, który tu stoi u mnie. I zawsze jak na niego patrzę, to mi się przypomina, jak mama powiedziała, to jest pierwsza piękna rzecz po powrocie. To właśnie zegar. Ten zegar. W 1959 roku Joanna z grupą byłych więźniarek obozów koncentracyjnych została zaproszona do Stanów Zjednoczonych. Uczestniczkom wyjazdu zaoferowano różną pomoc. Ona poprosiła o zapisanie na kurs jubilerski. Na zakończenie pobytu wręczyła prezydentowi Eisenhowerowi prezent dla jego żony, własnoręcznie wykonany pierścionek. To jest zdumiewające, że te nowe elementy techniczne, które przychodziły z czasem, powodowały, że jak patrzymy na to, to się wydaje, że każdy z tych pierścieni, każdy z tych naszyjników jest nowym etapem życia. Mama w Stanach była dzięki staraniom Amerykanów w stosunku do grupy króliczek operowanych w Ravensbrück. I ten nowy etap w Ameryce zaczął się od rozmowy z osobą, która miała zaplanować pobyt tych pań z Ravensbrück, tak żeby każda z nich miała swój program, żeby ten program nie był narzucony, tylko wynikał z ich upodobań. I jak zapytano mamę, co ją interesuje i co można by jej dać, mama powiedziała, chce się nauczyć emalii. I rzeczywiście prawie cały czas poświęciła uczenia się emalii. I na końcu pobytu mama dostała w prezencie od Amerykanów taki piec i sprzęt naokoło potrzebny. Szydłowska zajmowała się metaloplastyką oraz projektowaniem biżuterii, przez cały czas doskonaląc swój warsztat. Brała udział w różnych wystawach, na których prezentowano jej misterne wyroby ze srebra i kamieni.
mama rozwijała się zarówno twórczo, jak i technicznie. I nawet kiedyś w rozmowie z kimś usiłowaliśmy prześledzić ten proces twórczy, techniczny. I tak pierwszy etap, pierwsze próby były rzeczywiście bardzo proste, ale były piękne. To był drugi etap po tych kręciołkach tak zwanych, gdzie nie było jeszcze kamieni, tylko było same srebro. Następny etap to było srebro z kamieniami, co oprawa kamienia to jest nieprawdopodobna sztuka i precyzja, ponieważ ja mam wagę w swoim znaku, to kiedyś mama zrobiła mi wagę i to jest, proszę zwrócić uwagę, że to jest emalia. Emalia w 2 kolorach i w środku jest waga, chyba złota. Te pierścienie, które tutaj widać przede mną, miały wiele podejść w momentach twórczych. I to było najpiękniejsze, że ta praca dawała jej ujście emocjonalne. Najbardziej precyzyjnym dziełem jest ten pierścionek z granatami. Proszę zobaczyć wielkość tych granacików. To wszystko było odrębnie, każdy granacik osobno oprawiony. Drugi przedmiot, który też był na moje życzenie i jest przepiękny, nazywa się Czarna Królowa. Ten kamień to jest, wydaje mi się, że obsydian. W środku jest brylancik. Niezwykłe jest to, że to jest taki drobiażdżek straszny. Żeby to zrobić, to trzeba było spokojnie siedzieć, najczęściej w nocy, bo wtedy była cisza. Nieszczęście polegało na tym, że ja w tym pierwszym etapie życia grałam na fortepianie. Wobec tego moje ćwiczenia, moja gra bardzo mamie przeszkadzała. I dlatego na ogół dzieliłyśmy się czasem, że ja grałam w dzień, a mama pracowała w nocy. Miałyśmy jeden pokój, dobry, duży, ale jeden, w którym mama miała swój warsztat i pracowała. To, co długi czas wisiało na widoku w Lublinie, to była czarcia łapa, która była zamówiona jako znak kawiarni na Starym Mieście. I pamiętam taki moment, kiedy mamie się ciężko rysowało rękę, dłoń. I kiedyś mówiła, przyjdź i spróbujmy to odbić dłoń. Jest kilka rysunków, które od mojej ręki zostały przepracowane przez mamę na czarcią łapę. Myślę też, że mama nie potrafiła się chwalić. I dopiero sama była przekonana, że to jest piękne, ale czekała, że ktoś to zauważy. Ja byłam jedną z pierwszych oglądaczek tego, co mama zrobiła. I wszystko mi się zawsze podobało. Osoba, która zamawiała, prawie że stała pod drzwiami, żeby jak najprędzej to
włożyć na siebie i pokazać, że się ma takie dzieło Joanny Szydłowskiej. Za mało dbała o propagandę, o propagowanie swoich dzieł. To trochę to wynikało, myślę, z większej koncentracji na pracy i na przedmiocie, ale brała udział w kilku wystawach ogólnopolskich, gdzie prawie każdy z tych przedmiotów był eksponowany. Mama była małomówna, nie wspominała, całkowicie odcięła się od pamięci o Ravensbrück i o tych strasznych operacjach, które przeżyła. I to, myślę, że to jej dawało satysfakcję, że potrafi, że to jest piękne. I też miała taką niezwykłą cechę doskonałości. Nie dopuszczała do swojej twórczości jakiejś byle jakości. Wszystko musiało być piękne, wykończone i zborne. Z rodziny można by pozbierać taki zasób do pokazania, ale mój jest największy. I myślę, że najbardziej emocjonalny. Joanna Szydłowska zmarła w 1994 roku. Spoczęła na cmentarzu przy ulicy Lipowej w Lublinie.